Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi mơđung tơlơi ră ruai. Jing hrơi anai jing lơ 20. Kiăng tă mơtăn hăng tơlơi mơthưr pơ kơ ană ƀôn sang Dega dơ̆ng sem lăng kơ bruă tơlơi rŭng răng, tơlơi kruh krăp hơmông kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi rŭng răng, mơ̆ng ƀơi ñu biă. Tơlơi rŭng răng kơ ană ƀôn sang, lĕ tơlơi pơngăt ngăn hăng ƀing kơnuk kơna ră anai lĕ. Ñu ƀu thực thi kơ tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀôn gum ôh. Laih dơ̆ng amăng tơpul tơlơi hơdip mơnuih khŏm hmâo tơlơi phiăn. Samơ̆ kơnuk kơna kơ ñu ruă ruê hăng tơlơi djă akŏ kơ Đảng Cộng sản lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh kơ pơplih. Pơ kơ ană ƀôn sang ñu kiăng pơplih tơlơi phiăn anŭn. Anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo mơta kơt ôh, mơi dŏ anih ataih, kơpui mĕt wa ah, mơi kiăng mơđung brơi pơhlôm mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Ih dŏ kơsem lăng, lĕ ih hmâo kah pha brơi mơnuih mơkăn lăng, lĕ hing Jrai New Free krăp hơmông anai. Anŭn tơlơi mơi mơtă hăng tơlơi mơtăn brơi ană ƀôn sang Dega dơ̆ng sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp. Tui thâo mơ̆ng anai pơ anăp kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng, ông Nguyễn Phú Trọng lĕ ñu djai laih. Pơ ông ră anai lĕ pơala bruă Tô Lâm hmâo djă tlâo bruă sa čô mơnuih. Anŭn sa čô ñu djă hmâo tlâo kơtrĕč bruă anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn arăng amăng thế giới lĕ wơ̆t ta mơnuih ƀôn sang Việt Nam hiư̆m pă sa čô ông Tô Lâm anai yơh ñu hmâo tơlơi thâo. Yua kơ mơnuih lŏn čar Việt Nam lu laih tơlơi thâo hmâo tơlơi kơnơ̆ng đa mă bruă čar anai, đa mă bruă čar adih. Yua kơ ñu ƀu yua ôh mơnuih anŭn, sa čô mơnuih pô Tô Lâm djă bruă tlâo kơtrĕč anai. Bộ trưởng Công an ñu mơ̆n, Đảng Bí thư ñu mơ̆n, Chủ tịch nước ñu mơ̆n, ră anai. Anŭn phrâo hrơi lơ 18 tơm brơi, tơm dih anai ƀuh laih, ñu ra lệnh brơi cưỡng chế lŏn mơnuih ƀôn sang kah anih Kiên Giang. Anŭn lŏn mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă hmâo mơnuih ƀôn sang yua kơ ñu iâu ƀôm sang laih dơ̆ng hăng tơlơi lu tơlơi thŏng pŏk anai dih tơlŏ pơčăm pơpiêng. Hmâo ƀing mơnuih djă bruă kơ kơnuk kơna công an hmâo ruă hmâo rơma čô. Pơ anai mơnuih ƀôn sang djai ñu kơp kơ̆ ñu mơ̆ yap ôh yap mă tơm kơ kơnuk kơna ñu pô đôč. Anŭn anai tơlơi thông tin anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Ñu công bằng ñu mă. Ñu công bằng ôh. Tơlơi ñu mơdŏp, laih dơ̆ng tơlơi ñu arăng yap kơ ñu, arăng soh ngă sat kơ ñu, ñu ƀu ngă sat kơ arăng ôh. Anŭn anai ƀuh hĭ anŭn ñu dŏ hăng ană ƀôn sang Dega ta pô. Mă mơ̆ng rŭ hlâo dih. Ñu nao prai ta. Ñu nao krư̆ ta, ñu nao pơdjai ta. Samơ̆ hiư̆m pă, ñu lĕ ta lĕ phá hoại. Ñu lĕ ta lĕ chia rẽ đoàn kết tơ ñu. Anŭn tơlơi mơ̆ng kĕ tơ ñu ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, yua tơ ƀôn sang. Mơ̆ng rơnŭk hlâo dih. Ñu ngă tơ̆ng Yuan ñu kơ kaĭ, tơ̆ng ta kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta tơña. Yua hơget mơnuih rĭng gah ƀu khĭn ƀu sŏng blah tơ ñu lĕ, ƀing Yuan lĕ. Ñu dŏ ƀai nanao lĕ. Yua anŭn tơlơi blah mĕt wa. Arăng hmâo tơlơi ôh tơlơi blah. Mrô sa lĕ arăng kiăng ta pô ngă ta pô hlâo. Anŭn kah arăng thâo djru pơtlôn. Yua dah amăng tơlơi phiăn thế giới anai lĕ mơnuih lŏn ala. Pô phŭn, pô sang anŏ hlâo, hmâo tơlơi rŭng, laih hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, hmâo tơlơi blah, ƀôdah hmâo tơlơi pơdjai mơnuih. Laih dơ̆ng mơnuih rĭng gah thâo khă ai. Ta anăm mĭn ôh lĕ abih bang bruă kiăng kơ arăng sel arăng djru kơ ta, arăng djru kơ ta ôh. Anŭn anai Yuan hơnai lĕ ñu prăp met mơai tăm yơh, kơnuk kơna ñu rŭng ƀu mă, ih ƀuh yơh. Ƀing Yuan ñu thâo, Yuan iâu, pơhiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, tham sống chết Yuan ñu dŏng plư dăng Jrai ngă, dăng Jrai ngă, plư Jrai dăng ngă. Anŭn hrơi tơm brơi, mơi mơtă mơ̆ tơlơi yet lĕ abih bang, brơi ană ƀôn sang khŏm răng. Rơnŭk anai mơ̆ng anai pơ anăp, ñu kiăng plư abih bang ană ƀôn sang Dega ñit kơ tơpul đaŏ, kiăng tơpul Yuan git gai. Mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu brơi nao pơrŭng lĕ nao pơur. Ñu pô ñu ƀu nao ôh, ñu thâo kơ ană Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ur, ñu ƀu lui ôh. Ñu pia anai, si kai ñu anai, asâo ñu anai. Tơlŏ kê ñu anai, ñu anai čăm piêng ană ƀôn sang ñu thâo. Yua anŭn hiư̆m pă, ñu kiăng mơ̆ kĕ, ñu kiăng ƀu kiăng ôh. Kơ ñu pô djai. Ñu brơi ană Jrai ta djai kơ ñu. Tơlơi ur lĕ, ƀu djơ̆ ur tơlơi kiăng kơ hmâo rơngai kơ ană ƀôn sang ta pô ôh. Ur, ur kiăng kơ plih đảng, plih thể chế tơ ñu. Pơ hiư̆m pă, tơlơi ñu nao ur, tơdah kiăng plih đảng thể chế tơ ñu. Kal ƀơh, tơdah ta nao ur pơ kơ ñu ayŏng ƀôn sang. Ta ƀu kal ôh. Yua hơget kơ lĕ, kơmơi kiăng ră ruai lĕ ta, nao ur kơ ñu kiăng plih thể chế đảng ta ñu. Ñu khua ñu pô, ñu kơ plih khua ñu pô đôč. Kơ ta hiư̆m pă, ta ƀu kiăng plih đảng, plih thể chế ta ñu ôh. Ta kiăng kiă kriê kual hơjăn. Laih dơ̆ng pơ kiăng sut đuaĭ hĭ, ñu hơdip hăng ta ƀu hiam ôh. Ta ơi yă, kơnung djuai ƀôn sang ta pô ñu djai lu laih. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh hơdip hăng ñu ayŏng ƀôn sang. Ta ƀu kiăng plih thể chế, ta ƀu kiăng plih đảng Cộng sản Việt Nam ta ôh. Ƀu kiăng plih khua ta ñu ôh. Ta khua ta pô hmâo laih, Jrai ta hmâo laih. Ta kiăng kiă kriê kual hơjăn. Tơdah ñu kiăng dŏ hăng ta ñu khŏm thực thi kơ bộ luật quốc tế. Ñu khŏm tôn trọng kơ phun pô lŏn, ñu khŏm lŏ gŭ kơ phun pô lŏn. Anŭn kah ñu djơ̆. Pơ anai hiư̆m pă, ñu kiă kriê abih bang. Lŏn ala, mơnuih mơnam, arăng ruai kiao pơtao, ñu tui hlơi kiăng ngă. Mơnuih ta lĕ ñu mă, ta tui mă, tui hlơi kiăng mă. Mơsĕ asâo, mơsĕ mơnŭ, ñu mă mlam, mă mlam, asâo mă. Ƀu yơh. Laih dơ̆ng mă ta ƀu hmâo hră mơar ôh. Pui mơnŭ ta thâo tơña nua ñu mă, ƀu yơh. Arăng kiăng blơi ta, blơi dram gơnam ta. Pơ ană mơnuih ta ñu mă ta, hiư̆m pă ƀu hmâo tơña nua. Mơsĕ tơlơi dŏp ñu mă ană mơnuih ta. Yua anŭn kơmơi tơlơi anai lĕ abih bang bruă ană tring ƀôn sang. Brơi ta ih thâo răng. Mă bơni pơanăp yơh, lơr hip pơanăp yơh kơ tơlơi truh kơ ƀing Yuan, laih dơ̆ng ñu plư. Ñu lăng mơnuih Jrai ta yơh kơƀah, tơlơi pơmĭn mơnuih Jrai ta kơƀah, tui hăng tơlơi gưt ta ñu, ta plư tơlơi prăk, plư hăng brơi ƀơ̆ng, plư hăng bruă mă, sem lăng kơ bruă bơni pơanăp. Brơi mơi kiăng ta ih brơi răng nanao. Anăm brơi ta ih hơdip jrôk jơlan hăng tơlơi ñu plư ôh. Ñu yap ta, ƀing ñu yap ta dân tộc thiểu số ñu lĕ kơ ta. Samơ̆ ñu lĕ mơnuih hmâo số yua hơget ñu ƀu iâu ană ƀôn sang ñu pô ur lĕ. Pơ ta brơi ur pô ñu, anŭn ta ƀuh klă lĕ ƀôn sang. Hrơi anăm brơi blan anăm dih ta ƀuh laih, mơ̆ng đưm đă rơhlâo dih. Ta tơlŭt hlung kơ ñu, ơi yă ta, kơnung djuai ta, khăp pap tơ ñu, djru brơi ñu. Tăp năng anai djai brơi kơ ñu mơ̆n. Ƀơ̆ng Mi rai ta djai, djai brơi kơ ñu mơ̆n. Prăng rai ta djai brơi kơ ñu mơ̆n. Yua hơget lĕ, mơ̆ng anai thun blan anai ta ƀu djai pơ lŏn ala ta pô, djai brơi kơ arăng. Anŭn tơlơi mơ̆ng ta anai yang tơ ƀu mĭt wa khŏn trôn ƀôn sang. Brơi abih bang bruă brơi ih tơñen. Anŭn mơguah mơi, mơguah anai lĕ mơi tơm hmâo ƀiă mơnit mông. Ruă ruê mơtam mơtam brơi ană čar kơmar ta abih bang bruă anăm lĕ luh anăm djai brơi kơ arăng ôh. Brơi ta ih thâo răng. Tơdah hmâo hơdră mơ̆ng rơngiao, mĭt wa khŏm tơ ta pô, pơhiăp lĕ pơala bruă pơ ta pô. Pơkơdơ̆ng ta pô kiă kriê tui lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 anŭn ta ngă. Pơ kơ bruă tơlơi anŭn ur krao, kiăng plih thể chế, plih đảng ta ñu, plih khua ta ñu, ta anăm nao. Tơlơi anŭn bruă ñu. Anŭn mơ̆ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpưi mĭt wa ah, mơi ƀuh lŏm ta mơi ƀu thâo nao ngă ôh, kơnơ̆ng brơi ih thâo răng, brơi ih thâo mă bruă rơbat thâo djru jơlan, anăm hmư̆ hiăp ôh ƀing Yuan anai. Anŭn ih ƀuh Yuan anai, rĭm plơi anăm ñu ngă. Người dân với chính quyền đoàn kết. Yua hơget ñu tơm người dân với chính quyền đoàn kết lĕ? Mă mơ̆ng lơ 16 hăng 17 ih ƀuh yơh. Yua hơget mơ̆ng thun 75 ñu ƀu thâo đoàn kết truh ră anai lĕ ngă chính quyền nhà nước đoàn kết dơ̆ng lĕ. Ih ƀuh. Ƀu djơ̆ riêng kơ anih huyện Phú Thiện, ƀôdah anŭn lu kring pơkŏn dơ̆ng. Ñu ngă mơsĕ anŭn. Tơlơi ñu ngă anŭn yơh ñu thâo yơh hlâo mơ̆ng anai pơ anăp. Ñu ƀuh hlâo laih hơdră ñu. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu hlâo tơi, mơnuih lŏn čar tơpơngư ta rŭng, ƀôdah rŭng anai ñu mă pran. Mă tơlơi pơmĭn, ană tring Dega ta lĕ. Anăm hmư̆ hiăp ƀing čar rơngiao ôh. Laih dơ̆ng anăm hmư̆ ôh tơlơi răm plư ñu lĕ. Chính thức ƀing ñu plư ană ƀôn sang. Ayŏng adơi plơi pla tơ čar rơngiao tơ kơ mơi pô, mơi hmâo plư pô lĕ. Mơi ƀuh pô ƀai mă lŏn ala, kơnuk kơna ngă lŏn ala. Tơdah dơ̆ng mă krư̆ ană ƀôn sang, tơlơi anŭn mơi phŏng đĭ. Mơi mơdah đĭ yơh, mơ̆ng truyền thông thế giới, mơ̆ng lŏn ala tơlơi pơhing thư krăp rơmông, Jrai New Free anai. Tơlơi ră tơlơi, mơi kiăng abih bang tơ ih ayŏng adơi mĕt wa, brơi ih thâo mưn, brơi ih thâo klă laih, ih dŏ hrăng sui thun laih. Djai brơi kơ Yuan. Tơnap yua kơ Yuan, đuaĭ yua kơ Yuan mơ̆n. Yua hơget mông anai lĕ ta ƀu thâo mă bruă kơ ta. Anŭn mĕt wa, mơi hmâo tơlơi rơngot lu mơ̆n. Ruă ruê, lu krăp rơmông, mơi rơngot kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng Dega ta mơ̆ng anai pơ anăp tŭ lĕ lu kơ Yuan, tơm mă bruă kơ ană Yuan, lĕ tơm pul đaŏ kiăng kơ Yuan kin kai. Jrai New Free mơjih tơlơi yet lĕ, bơni abih bang mĕt wa, khŏm dŏ ƀôn sang, mơi dŏ anih ataih ƀôn pui. Tơlơi pơhing mơ̆ng anih čar Thái Lan, ba hyu tơl anih tơbŏp lơi. Jrai New Free bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.